Étape par étape, جملة بجملة. D'accord. Pour x fixé dans R étoile plus, désignons par f indice x l'application définie de 0 plus l'infini vers R plus. Donc, avec f indice x de t égale à exponentielle moins t, t puissance x moins 1. Cette application, elle est positive et continue sur 0 plus l'infini. Donc, راه باينة. L'application définie de 0 plus l'infini jusqu'à R plus t, كتعطيني la fonction indice x exponentielle هذه il est défini, il est عفوا continu et positif sur l'intégrale 0 plus l'infini. D'accord. قال لك باش ن étudier ولا le domaine de définition ديال l'intégrale خصني نعرف l'intervalle اللي كتكون فيه هاد l'intégrale converge. Déterminer l'intervalle où l'intégrale de 0 à l'infini tx moins 1 exponentielle moins t dt converge, c'est le domaine de définition de l'intégrale. C'est le domaine de définition de t. Donc, pour déterminer le domaine de définition de t, il faut déterminer l'intervalle où cette intégrale est convergente. واش مفهومة هذه؟ D'accord. دابا غادي نبداو غير باش ما نتلفوش ما بين ال x وما بين t. عندي la fonction, c'est f de t indice x, يعني le x هو بحال قلتي غنلقاو غير خصنا نخدمو les conditions sur x ماشي sur t. La convergence, الا حسبنا شي limite ولا راه غنحسبوا la limite quand t tend vers, mais les conditions غيكونوا sur le x. D'accord? مفهوم لحد الان؟ D'accord. Donc بالنسبه les bornes عندي ما غاديش نقول هنايا واش عندي مشكل في le zéro ou bien مشكل في l'infini ou bien انا غن étudier les deux bornes حيت انا بغيت نعرف l'intervalle اللي غيكون هذا فيه convergente. Donc غادي ن étudier au voisinage de zéro ون étudier au voisinage de l'infini. Voisinage de zéro. Au voisinage de 0, on a t puissance x moins 1 exponentielle moins t. L'équivaut ديالها في 0 هي t puissance x moins 1. On fait la limite quand t, ماشي x. On fait la limite quand t tend vers à 0 de la fonction t puissance x moins 1 exponentielle moins t sur t puissance x moins 1, on trouve le 1. Donc, t puissance x moins 1, c'est bien l'équivalent de la fonction t puissance x moins 1 exponentielle moins t. C'est bon. T puissance x moins 1 égale à 1 sur t puissance 1 moins x. Donc, l'équivaut ديال هاديك f de x, f indice xt هو 1 sur t puissance 1 moins x en 0. Et 1 sur l'intégrale, حيت هنايا غادي étudier بحال عندي problème en deux bornes, يعني غن étudier au voisinage de 0, au voisinage de l'infini, غنفرق l'intégrale ديالي de 0 à 1 et de 1 à l'infini. Donc l'intégrale de 0 à 1 ديال 1 sur t puissance 1 moins x d de x ما غيكون converge إلا si et seulement si 1 moins x inférieur, عفوا, inférieur strictement à 1 d'après les critères. 1 moins x inférieur strictement à 1, ça donc moins x, il est inférieur strictement à 0. Donc le x, il doit être supérieur strictement à 0 pour que هاد l'intégrale soit convergente. Et par conséquent, l'intégrale de la fonction ديالي entre le 0 et 1, il converge si et seulement si le x, il est supérieur strictement à 0. هاهي la première condition sur le x لقيناها. C'est bon. واش كاين شي problème هنايا؟ واخا نعاود. D'accord, غنعاود. قلنا طلع لي اسماء قلنا هاد la fonction ديالي هذا قال لي لا شوفوا لي ال domaine de définition ديال l'intégrale كامل ماشي ديال la fonction اللي في وسط من l'intégrale. كنقلب على le domaine de définition ديال l'intégrale كامل ديال ديك t de n اللي كتساوي كامل. باش نلقى le domaine de définition كيخصني. نلقى واحد la convergence ديال هاد l'intégrale sur واحد l'intervalle. يعني خصني نلقى les conditions sur x pour que هاد l'intégrale هذا soit convergente. نلقى واحد هذاك l'intervalle اللي غنلقاه باش يكون l'intégrale ديالي converge فيه هو le domaine de définition ديال l'intégrale ديالنا. مفهوم حد هنا ريحه؟ شنو غندير؟ غادي étudier la convergence de l'intégrale au voisinage de 0 et au voisinage de l'infini. نقسم l'intégrale ديالي ل 0 1 و ل 1 l'infini. Première étape, au voisinage de 0 عندي l'équivalent ديال la fonction t puissance x moins 1 exponentielle moins t هو t puissance x moins 1. Si on calcule la limite, on trouve 1. هذيك t puissance x moins 1 راه كتساوي لينا 1 sur t puissance 1 moins x. وهاد 1 sur t puissance 1 moins x, l'intégrale de 0 à 1 ديال 1 sur t puissance 1 moins x d de t, il converge si et seulement si le 1 moins x inférieur strictement à 1, d'après les critères de Riemann. Et si le 1 moins x inférieur strictement à 1, ça donne le x supérieur strictement à 0. Donc, la première condition pour que l'intégrale de 0 à 1 ديال 1 sur t puissance 1 moins x d de t converge, c'est que x soit supérieur strictement à 0. D'accord, Rihab? مفهومة؟ D'accord. بالنسبة لل deuxième étape, c'est au voisinage de l'infini. Voisinage de l'infini, غادي نستعملوا les règles de Riemann. Pour montrer que هادي converge au voisinage de l'infini, غادي نستعمل les règles de Riemann. غنحسب limite quand t tend vers l'infini de t carré pour هذيك la fonction. غنضرب في t carré هادي c'est غادي نلقى الا لقيت la limite تما égale à 0, donc ça serait la deuxième proposition. Si on trouve la limite égale à L, ça serait la première. حتى نشوفوا la limite شحال غتساوي. Donc غادي نضرب في t puissance alpha tel que alpha supérieur à 1 et on calcule la limite. On choisit le alpha égal à 2, donc ضربنا في t carré fois la fonction et on calcule la limite quand t tend vers l'infini. Donc à la limite شحال نلقى حيت ما حسبتش؟ À la limite, il a trouvé le zéro ياك؟ واش نعاودو نحسبو la limite ou bien صافي ما نحسبوهاش راه غتكون باينه؟ باينه. Donc à la limite لقينا le zéro, donc ça serait la deuxième proposition في les règles de Riemann. La deuxième proposition كتقول لي بانه الا ضربت في t puissance alpha tel que le alpha supérieur strictement à 1 et on trouve la limite quand t tend vers à l'infini égale à 0, alors on dit que l'intégrale converge. Donc c'est la même chose qu'on a fait ici. Donc لقينا l'intégrale ديالنا la limite لقينا égale à 0, donc on dit que cette intégrale, il converge au voisinage de 0. Alors il est convergente au voisinage de 0 et convergente au voisinage de l'infini. Et la condition, c'est que x appartenant